Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle farklı bir yöntemle hamsi yapacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz hamsiyi bir tür, yani birçok türü var. İstediğiniz şeyden yapabiliyorsunuz, farklı farklı. Kış ayları da biliyorsunuz derler ya, denizin kuru fasulyesi diyelim yani. Hamsilerimi şu şekilde kaçıklarını ayırdım arkadaşlar. Sebzeli diyen oluyor, işte bolaması diyen oluyor. Yani ben farklı diyeyim ben bu sefer arkadaşlar. Bir baş sarımsağım var. Şöyle 4-5 diş pardon. Bir domates, orta boy domatesim var. Bir orta boy soğanım var. Bir yemek kaşığı tereyağı kullanacağım. Yarım demet maydanoz kullanacağım arkadaşlar. Dilerseniz hep birlikte yapımına geçelim. Öncelikle soğanlarımı şu şekilde dizeceğim. Evet, şu şekilde ben soğanları diziyorum arkadaşlar. Ve soğanlarımı ayarladım. Şimdi bir miktar maydanoz üstüne ekleyeceğim. Maydanoz saplarıyla koydum arkadaşlar. Maydanozu ikiye böleceğim. Bir de üstüne ayırdım arkadaşlar. Şimdi domatesi ekleyeceğim. Evet. Şimdi de sarımsakları. En sonunda hamsiyi bu şekilde üstü tamamen bütün hamsileri kaplayacak şekilde örteceğim arkadaşlar. Evet. Yani yağda sevmeyenler için güzel oluyor. Ben bunu genelde çocuklara yediriyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamsilerimi dizdim. Tekrar üstüne maydanoz ekledim. En üstte de tereyağı koydum. Şimdi normal ateşte, yani yüksek ateşte, ısısı tam olana kadar, ondan sonra orta ateşte pişirmeye bırakacağım arkadaşlar. Kapağını kapatıyorum. Bakalım yemeğimiz nasıl geçiyor. Gördüğünüz gibi hafif sebzeler suyunu saldı. Güzelce pişiyorlar. Şimdi biraz daha ocağın altını yükselteceğim. Kısık ateşteydi. Şimdi orta ateş aldım arkadaşlar. Ki artık sebzeler suyunu saldığına göre şimdi de suyu çekmesini bekleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben ters çevirdim. Biraz da hamsilerin de böyle hafif bir kızarmasını istedim. Şu anda ters çevrildi. Yaklaşık 4 dakika ters çevirip hani kızarması yeterlidir. Zaten hamsiler normalde pişmişti. Hafif bir kızarmasını istedim. Dilerseniz bunu yapmayabilirsiniz ama ben öyle daha çok seviyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamsimiz servis tabağına alındı. Yemeğe hazır. Çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Farklı bir şey oluyor. Tadı oluyor. Hem de sunumu da çok şık, gördüğünüz gibi. Yani şimdiden diyeyim ki yapana afiyet olsun.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar gerçekten sunumu olarak da çok şık olarak duruyor. Hem çok besleyici, çocuklara çok faydası var. Çünkü biliyorsunuz içinde baya bir vitamin konuldu. Zaten hamsilerin kendisi de vitaminli. O şekilde yaparsanız çok güzel oluyor. Tavsiye ederim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdiden hoşça kalın.